Uh, zinthutu anthu akamakhala chete sizitanthauza kuti anthu avomerezana nanu. Tinene pano timakani ititi timene mukupanga enano ndi timakani tomweti timene ankapanga IMCP, timakani tomweti. Mu 2023-2024 tinalangiza achithyola popeza wechibill ikukula, dola ikusowa, chimene muchite takwezani mtengo wa mafuta. Mukakweza mtengo wa mafuta, ndalama imene ija ku mafuta ija akugwira ntchito asiyeni choncho. Malipiro awo asiyeni choncho musakhudze. Ndalama ya ku mafuta ija idzithandizira kuti zina ndi zina boma lizitha kupanga operate. Titafotokoza zimene zija kayana akazipititsa ukabinete kasina pange napeza kuti mafuta aja sakukwera, kukutuka mawu andale ona kuti mafuta sitikukweza chanchane, zimaoneka za nzeru koma zinathera chane, zinathera mafuta aja kumasowa mdziko muno. Ndikuziyankhulazi ndizoona because chinthu china chimene ndi ifeyo ngati ma CSO tingadza nacho chichola. He was approachable and amakhala ndi mathara consultation ndi ma CSO. Ma CSOs onse amatitana samasankha kuti kawa ndi pro government awa ndi opposition, timakumana tonse akalindo, anamiwa, ukamkweza lamba, IHRDC, timakumana kusalima kuja. Timakumana nthawi ina ku BICC, kumakhala akuluakulu manager Dr. Thomas Munthali, a National Planning Commission. Amamva zonena za anthu ndipo panali zina zimene tikanakhala kuti fema CSO samatimvera, akanavulala kwambiri. Amalawi bweza akulira kwambiri. Now iwo sanatimverera galangizo mene sanatimverera lowauza kuti kweza ni mafuta zina zonse muzisiye. Sanamvere zimene zija kwapeza kuti mafuta ali otsika akoma akusowa, chimanga chikukwera kwambiri. Ndiye kumafunsa kuti unyinji umene umadya chimanga mukuthandiza. Now apapa zafika pakuti mwakweza msonkho wa anthu ogwira ntchito. Munthu ogwira ntchito mukunchotsera salary, mukudulako ku salary yake, mukuchepetsa salary. Munthu ogwira ntchito ena ogwira ntchito mukuwachotsa pa ntchito, mukupanga trim. Zimenezo ndi fundo za IMF zimene chabwino mutawafunsa even anthu ena amene muli nawo konko. We had a meeting ya African Tribunal imene ma CSO za maiko onse amu Africa tinakumana. Mwafunsa achina Mavuto Bamusi, we recommended kunena kuti fundo zimene imapanga IMF ndi World Bank si fundo zonena kuti kumala maiko osauka ngati Malawi angazigule. Fundo yonena kuti muchepetse anthu ogwira ntchito anu. Fundo yonena kuti muchepetse wechibill yanu. Mulingo wa drama zimene malipira anthu uchepe. Fundo ngati zimene zozo ndi fundo zonena kuti sizimagwirizana ndi chikhalidwe cha ku Africa. Chifukwa ku Africa anthu amapita ku sukulu osati kuti adzachite china chilichonse koma adzalembedwe ntchito. Now simungatiuze kuti tikulembe ntchito tikhale ndi free secondary education imene ithandizire kuti anthu ambiri akhale ophunzira. Pa nthawi yomweyo nkumamvera fundo za IMF zonena kuti tisakweze chiwerengero cha anthu oti agwire ntchito. Ngati IMF imafuna kutithandiza, ikanafulumira kutithandizira kuti tiyambe kukumba rutayo ndi graphite zimene zili ukasiya kuja zambirimbiri, huge deposits. Koma anthuwa amangofuna kutidanitsapo, sakutipanga sponsor kuti tiyambe kukumba zimene zija. M'malo mwake atiuza kuti chepetsani chiwerengero cha ogwira ntchito. Munthu munamulemba kale ntchito mukanchotsa. Are you helping? Kafukufuku wa Afrobarometer anapeza kuti munthu mmodzi ku Malawi amagwira ntchito m'malo mwa anthu 9. Now ngati tachotsa anthu 100 mudziwe kuti anthu 900 kuphatikiza anthu 100 ndiye kuti anthu 1000 are now jobless. Avutika madyedwe. Ndiye mukachotsa anthu 10,000, anthu 300 mukuchotsa anthu angati? Mukachotsa anthu 10,000 take note ndiye kuti mwachotsa anthu 100,000. Can you say kuti anthu 100,000 kulira kwawo amvetsetsa kuti mukumvera za IMF? Ndiye zimene tikuziyankhula pasi za ndale. I have no grudges with Honorable Mwanamveka. I have no grudges with the DPP. All I want is kuona kuti dziko lathu likhale utukuka. Mafuta akasowa sankakhala panzere nda DPP okha, ankakhala panzere nda MCP omwe. The same with this situation. Anthu akachotsedwa ntchito amene avutike sa MCP, amene avutike sa DPP ndi Amalawi. Fertilizer wasabusida akubwera uchi. Sakubwerera DPP okha, nchifukwa yake dziko ngati zingapindula aliyesa apindula, aliyesa akolola.
That's what I mean. So we need to dwell on the positives. Ndale kumazika uko tikafuna yankhula zinthu za dziko. I'm not talking about politics. I have no chifukwa to hate DPP at the moment. Palipo ndilakwira wa DPP. But tikuyankhula zinthu za pa ground. Ineyo putting to me akanakhala kuti amwanamveka amapanga respect ma CSOs anatiitana ma CSOs kuti panga consult ndikanauza kuti fikitsani mafuta even pa 5000 kwacha pa lita onse 5000 kwacha pa lita anthu adandaula koma kukhala kuti sikudzakhala sonzere wa mafuta mdziko muno mpaka 2030 wo nawo ndalama zimene zija zithandizira kunena kuti kumasalale kusevedwe mankhwala tizigula mafutawo adzipezeka ndekuti sitilimbanaso nkuti ticheche anthu ntchito sitilimbanaso nkuti ticheche malipiro a anthu kwakwezera msonkho anthu ogwira ntchito so simungachotsa anthu ogwira ntchito nkumachotsanso malipiro awo kumawalanda kumawabera ndi anthu osauka aziphunzitsi osauka apolisi osauka asilikali osauka muwadulenso masalale awo. That's my point. It has got nothing to do with politics. And ndikamayankhula ize ndikuyankhula with somebody. I even have friends, brothers, relatives right there in the DPP. Ndibe chifukwa koma tikamayankhula ma CSO the same statement we were telling Chichola is alive ali moyo amayankhula mumufunse zimene tikuyankhula zitikuyankhula ena ino munaseka. You remember even pa Zodiac the road ine nditamuuza Chichola kuti kwezani msonkho waku cigarette kwezani msonkho wakumowa kwezani msonkho waku cosmetics osakweza msonkho wogwira ntchito tinayankhula zimene zichi sikuti ndikuyankhulaso lero timayankhulaso nthawi ya MCP lero liti kuyankhulaso so osamangobakira zinthu simply because you want to be a good girl a good boy kwa munthu wandale no sitingatukuke that way. The country, there is no country that ever developed by raising the unemployment rate. Ndibodza akuna mizana IMF akulakwitsani. The same IMF inauza bagili agulise makampani onse abo Madwasco, MDC, Chanchan zinagulisira makampani onse kwapanga privatize Admark inasokonekera kuyambitsa agola privatization farmazone zinapanga zimene zijazo. Kumano mpaka panopo timadandaula kuti bakili adatilakwira ana athu asowa ntchito ife anagulisa makampani koma you don't know the real devil. Bakili sadagulisa makampani. He was forced kuti avomere zonena za IMF. Atavomera zonena za IMF ana athu dziko muno anthu ambe anamba kusowa ntchito. There is no country imene mungayenera kuti nzika zake zikukondwera by kuchotsa anthu ntchito. No way.